Je vous vois sourire, hocher la tête. Les Européens, les Français surtout, aiment bien s'imaginer meilleurs que les États-Unis. Plus raffinés, plus cultivés, plus laïcs, plus égalitaires. Et bien sûr, moins racistes. C'est oublier un peu vite la souche d'où avaient poussé les passagers du Mayflower. Or, la souche dont on nous rebat les oreilles en France, la souche que l'on révère tellement en France, puisque c'est en son nom que le statut d'immigré s'y transmet interminablement, de génération en génération, eh bien, la souche doit avoir son importance, forcément. Les Français sont cartésiens, les Français sont rationnels. Ils ne distingueraient pas les tenants de la souche des autres si tout ça ne voulait rien dire. Le sang, la lignée, la race, c'est comme ça qu'on parlait dans le temps. On disait la race pour désigner la souche. Dire français de souche, c'est affirmer qu'il existe une race française. Dire français de souche, c'est affirmer la pureté du sang français.